kayak gitu. Kalau Oce batuk kayak gitu, nanti kalau misalkan Oce sebarin kuman gimana? Batuk itu ada etikanya. Jadi, ayo kita belajar etika batuk. Ada 4 tahap etika batuk. Apakah sudah ngerti? Ayo kita ulang. Jadi jangan lupa ya sama etika batuk yang baru kita pelajari. Jadi itu 4 etika batuk yang harus dilakukan di tempat